بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Вай хьалхарчу дарсехь хӀун дийцина? Цул хьалха вай жима калбаккхар ду вай. Вай иӀробана йиъ Ӏаламат ю элира вай. Дош муӀраб долу дош дуй, цу иӀроб бечу цунна, хӀора иӀробана шен Ӏаламаташ хуьлу. Амма цундела марфуӀ долчу хенахь анваӀул иӀроб а дийцира вай. МарфуӀ хуьлу, мансуб хуьлу, мажзум хуьлу, махфуд хуьлу бохуш дийцира вай. ИӀроб мас даккха вай дийцира цу хьалха. Доцца аьлча диъ даккха: рафӀ ду, насб ду, хафд ду, жазм ду. Юха дийцира, рафӀ дарий цунна мас Ӏаламат хуьлу аьлла. И дош марфуӀ хила, цӀенниг дожарехь хилара, родительном падеже ду-кх. Цунна йиъ Ӏаламат ю элира вай. Йиъ Ӏаламат хилча хаьа вайна и дош марфуӀ дуй. ТӀаккха оцу хӀора Ӏаламатан цунна шен меттигаш хуьлу элира дийцира вай. Вай хьалха дӀадаханчу дарсашкахь вай дийцира мавадиӀу дамма. Дамма цунна мас меттехь дамма дуьллу вай аьлла. Вай элира исмул муфрад, йиъ меттиг аьлла. Исмул муфрад элира вай, жамӀул таксир элира вай, жамӀ муаннас салим элира вай, фиӀл мудариӀ аллази лам яттасил би ахирихи шайъа. Йиъ меттигехь бен хуьлуш яц дамма элира вай. Тахана вай дуьйцур дерг хӀун ду? Даммин меттигаш йийцира вай. Оцул хьалха, и дамма йийцале хьалха, вай хӀун элира? Оцу рафӀ дарий, рафӀана цунна йиъ Ӏаламат ю элира вай. Даммай, вави, алифи, нуни аьлла. То есть дош иӀробан дакъош диъ ду элира вай. РафӀи, насби, жазми, хафди. ТӀаккха цул лаха охьадойтуш вай, рафӀана цунна йиъ Ӏаламат ю элира. Даммай, вави, алифи, нуни. Цул тӀаьхьа оцу дамма ярий, цунна меттигаш билгалъяхара вай, билгалйохуш дара вай. Дуьххьарлера меттиг вай билгалъяьккхина меттиг, вай йиъ меттиг ю элира цу даммай. Исмул муфради, жамӀу таксири, жамӀу муаннас салими, фиӀл мудариӀ аллази лам яттасил би ахирихи шайъа. Иза дамма меттигаш яра. Вай шадерг рафӀ юьйцуш ду вай. РафӀ Ӏаламат юьйцуш ду вай. Дуьххьара Ӏаламат дамма ю элира, дамма йиъ меттиг ю элира вай. Иза дамма йиъ меттигаш вай билгалъйира. Вай шайга билгалъйира. ХӀинца тахана вай юьйцург хӀун ю? МарфуӀ долчу хенахь шолгӀа Ӏаламат вав ю элира вай. Дамма йийцара йиъ меттиг билгалъйира вай. ХӀинца тахана юьйцур дерг оцу вави шолгӀа Ӏаламат ю. И дош марфуӀ хилара, цунна Ӏаламат дуьххьара дамма йийцара вай, шолгӀа вав ю. И вав мича меттехь хуьлу Ӏаламат, и дуьйцур ду вай тахана. ТӀаккха боху цундела Ибну Аджурумс боху шен жайни чохь. Ниябатул вави Ӏани даммати. Дамма меттан вав дар. Къала Ибну Аджурум, дуьйцу дакъийна бой цунах, ва аммал ваву, амма вав дарий бах цо. Фатакуну Ӏаламатан лиррафӀи, хуьлу хьуна и вав билгало Ӏаламат хуьлу лиррафӀи, рафӀан бах. Фи мавдиӀайни, шина меттигехь. Къала Ибн Аджурум, ва аммал ваву, амма вав дарий бах, фатакуну Ӏаламатан лиррафӀи. Хуьлу хьуна иза Ӏаламат билгало лиррафӀи, рафӀана фи мавдиӀайни, шина меттигехь бах. Шина меттигехь бен хуьлуш дац вав, иза Ӏаламат долуш рафӀан. И дош цӀенниг дожарехь хилла, цуьнан билгало ваван царна маца хуьлу, шина меттигехь хуьлу бах цо. Фи жамӀил музаккари ас-салими, жамӀ дарий музаккар салим, нийса долу. божарийн дукхаллин терахь. Оцу меттехь нийса долу, кагделла доцу жамӀу таксир, нийса долуша дукхалле, божарийн дукхалле терахь дуй. Оцу меттехь хуьлу, иштта долу жамӀа ду, и дуьхьал меттиг ю. وفي الأسماء الخمسة, шолгӀа ялх исм ю Ӏарбу маттахь. Церан шен иӀраб кхечара тера яц церан. Асмаул хамса аьлча, асмаул ситта оцу цхьаболчу схьатӀе туху кхара. Уьш пхиъ, ялх цӀердош ду Ӏарбу маттахь. Церан иӀраб кхечу, вукху санна иӀраб ца хуьлу церан, шайн къаьстина иӀраб хуьлу церан. Цундела дуьххьарле меттиг мичахь хуьлу вай, дош марфуъ долчу хенахь, цуьнан Ӏаламат вов маца хуьлу. Дуьххьарле жамӀ музаккар салим, иза божарийн нийса долу дукхаллин терахь ду иза, дуьххьарле. ШолгӀа меттиг асмаул хамса, Ӏарбу маттахь вай ма-аллара, пхиъ, ялх, цхьаболчу пхиъ аьлла, цхьаболчу ялх аьлла, цхьаболчу схьатӀе туху иза. И пхиъ-ялх цӀердош дуй, пхиъ-ялх исм юй, оцу меттехь хуьлу боху. Царна а йогӀу боху. И марфуъ хуьлу уьш, марфуъ бил вав хуьлу боху. وهي, и асмаул хамса уьш ю хьуна боху цо: أبوك, хьан да, وأخوك, хьан ваша, وحموك. Валла хьаму Ӏарбу маттахь кхара ситтана олу. Хьаму Ӏарбо марвашех олу, зудчун марваш вуй, цунах олу. Юха дукха иштта лело цара, والحمو الموت аьлла пайхамарс. Юха марш шича вуй, иза лело, иза эцу меттехь, эцунах лело цара. Зудчунна марзхошех олу, божарий бац, царах иштта лело цара. وحموك, حموك, وفوك, хьан бат, فوك, وذو مال, وذو مال, ذو сахьиб боху маьӀна ду, ذو مال, даьхни дерг, даьхни да. Делахь кхузахь лууш дерг мал дац, и ذو, и да боху дарий, и даьхни да, Ӏилман да, ذو علم аьлча, иштта лело цара иза. И ялх, и пхи исма яро боху. وأقول, хӀинца Мухьиддин ву хьуна, Ӏабдул-Хьамид Мухьиддин ву. Мухьиддин Ӏабдул-Хьамид. Тухьфату Саниъ ваьзниг вари. Мухьаммад Мухьиддин Ӏабдул-Хьамид ву иза. Цо боху, وأقول, ас боху: تكون الواو علامة رفع الكلمة في موضعين. Хуьлу хьуна вава, и дош марфуъ хилара, дош марфуъ хиларан Ӏаламат, билгало хуьлу хьуна في موضعين, шин меттехь. الأول, дуьххьарлера меттиг, جمع المذكر السالم ду, والموضع الثاني, шолгӀа мавдиъ, الأسماء الخمسة. أما جمع المذكر السالم, иза дуьйцу جمع المذكر, فهو, иза хӀун ду хьуна аьлча, جمع مذكر سالم хьадуьйцу, اسم, исм ю и боху, цӀердош ду иза. دل, ша гойтуш долу, على أكثر من اثنين. على أكثر من اثنين. على, то есть, иза цӀердош ду иза, цо хьуна гойту, хьанна тӀе гойту цо? Шиннал сов долчунна тӀе гойту цо. بزيادة في آخره, шен чаккхенгахьа сов долуш. صالح للتجريد عن هذه الزيادة. Мегаш ду иза, и сов даьлла дерг ду, тӀекхеттар цунна тӀера дӀадаьккхича, цунах цӀанделча, и дош нийса хуьлу, гал ца догӀу и дош боху. وعطف مثله عليه. Шех терниг цунна тӀе тоха йиш ю цунна боху. МаӀтуф дан йиш ю оцу хӀуманна боху. Хьалха. جمع مذكر سالم и хӀун боху аьлла. Вай нийса долу божарийн дукхаллин терахь дукха дуй, فهو, цо боху. اسم, де цӀердош ду иза. دل, гойтуш долу, على أكثر من اثنين. Шиннал сов долчу, сов дерг гойту цо боху. Шиннал кӀезиг дерг а, шиъ дерг а иза жамӀ дац. Кхоъ хила деза иза, кхидӀа хила деза. بزيادة في آخره, чаккхенгахь сов дала деза цигахь, المسلم аьлча, المسلمون, сов ма даьлли. صالح, للتجريد عن هذه الزيادة. Иштта мегаш ду иза, и сов яьлла йолу, и зияда яра, и مسلمون аьлча, и вави нуни сов даьлла дӀадаьккхича. И дош нийса хуьлий хуьлу, и дош гал ма ца дора и бацо. И сов даьлла долу, и элпанаш, и дӀацӀанделча, и дош нийса дош хуьлу, и гал ца долу, бух ца долу бах. وعطف مثله عليه. Цунаха ахьа и санна долу кхидерг тӀетоха хьашт вац хьо цигахь, я хьа и вов даьккхича и боху ду сан. المسلمون олу. المسلم، المسلم، والمسلم. Кхо муслим боху ма дай иза. Кхо бусалба стаг. Кхо анал кхин сов. Амма ахьа и مسلمون аьлча, и عطف مثل عليه цунах тера дерш тӀетоха хьашт вац хьо боху ду цунах. نحو, масал даьлча, فرح المخلفون. Самукъадаьлла бах тӀаьхьабисинчара, джихаде ца боьлхуш тӀаьхьабисина берш барий. Церан самукъадаьлла мунафикъ, шаьш могуш-маьрша дисина, пайхамарел тӀаьхьабисина. لكن الراسخون, амма في العلم, Ӏилмангахь чӀагӀбелларш барий бах цо, меттахӀоттарш. منهم, цараха, والمؤمنون, иштта бусалба наха, مؤمنون جمع مذكر سالم ду, راسخون جمع مذكر سالم ду. ولو كره المجرمون, оцу мужрим нахана, Ӏеса нахана ца дезахь, المجرمون, иза جمع مذكر سالم ду. إن يكن منكم 20 صابرون, хилахь шух 20 صابرون. صابرون, собаре уьш, 20 уьш вон боху ду иза. Цо 200 эшар ду бах. صابرون аьлча, иза جمع مذكر سالم ду. عشرون дуй аьлча, عشرون дац. Кхунах ملحق بجمع مذكر سالم олу тӀаьхьа дуьйцур ду. وآخرون, иза جمع مذكر سالم ду, اعترفوا بذنوبهم. Цара мукъарло дира шайн къинош хилар. فكل من, бах, فكل من, шадерш, хӀора а бах, المخلفون والراسخون والمؤمنون والمجرمون والصابرون وآخرون. Шадерш уьш جمع مذكر سالم ду бах. دال, гойтуш ду иза, على أكثر من اثنين. Шинал сов хилар ма гойту цо бах. وفيه, оцу дашна чохь, زيادة في آخره, цуьнан чаккхенгахь элпаш сов долуш ду бах цо. وهي الواو والنون, вави нуни сов долу. مسلم، مسلمون. وهو صالح للتجريد من هذه الزيادة. И зияда яри, оцунах цӀанделча, и зияда дӀаяьккхича, и сов даьлла элпаш дӀадаьккхича, и дош нийса хуьлуш ду, гал долуш дац бах цо. ألا ترى, хьуна ца го боху, أنك تقول, ахь ала ма олу, مخلف олу ахь, وراسخ олу, ومؤمن ومجرم وصابر وآخرون. وكل لفظ من ألفاظ الجموع, хӀора оха жамӀаши, хӀора дош дари, الواقعة, доьжна долу, في هذه الآيات, оха аяташкахь деана долу, مرفوع, марфуъ ма ду бах, цӀениг дожарехь ма ду. وعلامة رفعه, цуьнан марфуъ хилар Ӏаламат, билгало хӀун ю, الواو ю бах. Муха еана ю? نيابة عن الضم, домми меттана еана ю и бах цо. وهذه النون, и нун дари бах, التي بعد الواو, ваван тӀехьа деана долу. عوض عن التنوين, танвини меттана деана ду и бах, меттана диллина ду и бах. في قولك, ахь аьлча, مخلف олехь, مخلف аьлча. وأخواته, مخلف، صابر, кхидерш ша хьадаьхкина дешнаш дари ва хьайна уьш ду иза. وأخواته, цуьнан йижарий. مؤمنون، صابرون، مجرمون, бохуш ца боху. هو الاسم المفرد, и исм муфрад ду бах. Цхьа дош ду иза боху. Хьажал. وهذه النون, нун дари, التي بعد الواو. Иза عوض عن التنوين في قولك مخلف аьлча, مخلف дуй, ахь ва хӀута, и нун меттана деана ду бах важа нун, مخلفون олий вай. Вав тӀе хета вайн, и нуна танвини меттана деана ду бах цо. أما الأسماء الخمسة, амма пхи цӀердош дари бах цо, فهي هذه الألفاظ المحصورة. Иштта ду хьуна и дешнаш المحصورة, чулаьцна долу дешнаш ду, а пхиъ бен дац уьш боху ду цуьнан. المحصورة боху ду, чулаьцна долу хӀара дешнаш бен дац боху ду иза. ХӀара дагардина долу, пӀелгашка дагардина деш долу хӀара дешнаш бен дац боху ду. حصر يحصر, محصور аьлча цхьа хӀума чулацар боху ду. ХӀара чулаьцна долу дешнаш, уьш доцург кхидерш дац хьуна боху ду цуьнан. التي عدها المؤلف, шаьш дола дагардира муаллифо, жайна яздинчу Ибн Аджрумас, وهي أبوك, хьан وأخوك, хьан ваша, وحموك, хьан марваша, хьан маршича, وفوك, хьан бат, وذو مال, даьхни дерг. وهي, и дешнаш дари бац, ترفع بالواو, марфуъ дийр ду вай иза ваванца. نيابة عن الضمة, дамма меттана дийр ду и бац. تقول: حضر أبوك аьлча. حضر فعل ماض مبني على الفتح، أبوك فاعل مرفوع، علامة رفعه واو. لأنه من أسماء الخمسة. أسماء الخمسة долу дела. وأخوك, иштта, وحموك وفوك, царна иштта, وذو مال, царна массарна иштта аьлла. وكذا تقول, иштта олу: هذا أبوك, هذا اسم إشارة ду, في محل رفع مبتدأ ду, أبوك خبر مرفوع، علامة رفعه ضمة. وتقول: أبوك رجل صالح. أبوك кхузахь مبتدأ مرفوع، علامة رفعه واو ду. رجل خبر مرفوع، علامة رفعه ضمة، صالح صفة ду. وقال الله تعالى, кхечу АллахӀа аьлла: وأبونا شيخ كبير. وأبونا, тхан да, шайх ма ву, воккха стаг ма ву и боху. أبو, أبونا аьлча, أبو فاعل, مبتدأ مرفوع، علامة رفعه ضمة. أبونا аьлча, ضمير متصل في محل جر ю иза, مضاف إليه. شيخ خبر ду, مرفوع، علامة رفعه ضمة، كبير صفة ду, مرفوع. من حيث أمرهم أبوهم، أمرهم أبوهم. Кхузахь хӀун ду فاعل أبوهم؟ أمر فعل ماض مبني على الفتح، هم иза مفعول به ду, أبوهم الفاعل، مرفوع، علامة رفعه واو. Массо а хенахь марфуъ долчу хенахь ваваца ду. ХӀунда вай иза من أسماء الخمسة ду. وإنه لذو علم, иштта кхузахь баккъала и Ӏилма дерг ма вара и боху. وإنه аьлча, إن حرف توكيد ю, тӀаккха ها хӀун ю, اسم إن ю, لام التوكيد, لام المزحلقة олу цунах, لذو علم аьлча, хӀара марфуъ ду. ХӀара خبر إن ду. ХӀара علم مضاف إليه. إني أنا أخوك. Кхуза то же самое. إني أنا أخوك, со хьан ваша ву хьуна. فكل اسم منها, хӀора исм а царах боху. في هذه الأمثلة, оха масалш еана йолу исм مرفوع, марфуъ ю хьуна боху. وعلامة رفعه, и марфуъ хилар цуьнан билгало ю, علامة الواو ю боху. نيابة عن الضمة, дамматан меттана еана йолу. وما بعدها من الضمير أو لفظ مال أو لفظ علم مضاف إليه. وما بعدها من ضمير, цунна тӀаьхьа еана йолу, ваван тӀаьхьа еана йолу дамир яри, أبونا аьлча, أبوه аьлча, أبوك аьлча. То есть, وما بعدها من الضمير, цунна тӀаьхьа еана дамир яри, أسماء الخمسة тӀаьхьа. أو لفظ مال, مال дари тӀеэна долу, ذو مال аьлла долу. أو لفظ علم, ذو علم аьлла долу. مضاف إليه, цунах иза مضاف إليه эр ду вай боху. То есть أخوك аьлча, أخو, إني أنا أخوك, إني, хӀара اسم, يا اسم إن ю, أنا خبر ду, أخوك аьлча, أنا أخوك хӀара бадал ю, كاف ду тӀехь مضاف إليه ду. То же самое أبونا аьлла долу. أبونا, أبو, хӀара مبتدأ ду элира вай, и نا, أبونا аьлла, хӀара مضاف إليه ду. То есть, аьлча, цунна тӀаьхьа еана дамир яри, ذو مال аьлла дерг, ذو علم аьлла дерг, иза مضاف إليه ду, и дамир مضاف إليه долуш. واعلم, боху, хаийла хьуна, أن هذه الأسماء الخمسة, хӀара пхиъ цӀендош дари, لا تعرب هذا الإعراب, хӀара вай йийцина иӀраб яри, иштта иӀраб йийр яц хьуна, إلا بشروط, шен бехкамаш кхочуш хилча бен боху. وهذه الشروط, и бехкамаш бари боху, منها ما يشترط في كلها. Цхьацца долу и бехкамаш массо а дашангахь хила кхочуш хила безаш бу боху. ومنها ما يشترط في بعضها. Амма цхьацца долу бехкамаш бари цхьаццангахь бен хила безаш бац боху. أما الشروط التي تشترط في جميعها. Амма бехкамаш бари массеран а дешнашкахь кхочуш хила безаш болу. فأربعة شروط, уьш пхи бехкам бу боху. الأول, дуьххьарлерниг, أن تكون مفردة. И дош муфрад хила деза боху. جاء أبوك. جاء آباؤك аьлча, иштта иӀраб йийр яц вай. Муфрад хила деза дош. والثاني, шолгӀаниг, أن تكون مكبرة, то есть مصغرة, хила ца мукаббар, воккха, Ӏарбойн صيغة, ца вор, дош цхьа жима доккху цара, صيغة التصغير олу цара, цхьа дош, цхьа кеп лелош, и дош жима деш. طالب, масала, طويلب. طالب متعلم, طويلب, жима طالب علم боху иза. То же самое Анас аьлча, Анас ву Унайс аьлча, жима Жима муаннас боху санна долу. Со и жима даьккхина сигӀату тасгӀир яц, оцу кепехь деана хила дезаш дац-кх. Мукаббарат доккха хила дезаш ду и бацо. جاء, мо элира вай, масалан, جاء أبو, масалан, мо элира вай, أخوك аьлча, أخيك эр ма дац, جاء أخيك аьлча, иштта иӀраб йийр яц цу бацо. والثالث, кхозлагӀа долу шарт, أن تكون مضافة, мудаф, то есть шена тӀехь мудаф илай да деза. Ша мудаф хила деза, أخوك, أبوك, массо а меттехь хӀара мудаф дара, и тӀехь деанарг мудаф илай ду элира вай. Иза а хила дезаш ду бах. Мудаф да дезаш ду, массо а хӀара дош мудаф хила дезаш ду. والرابع, доьалгӀаниг, أن تكون إضافتها لغير ياء المتكلم. То есть, ياء المتكلم тӀетоьхна хила дезаш дац и бах. Мудаф хила дезаш ду и, но ян тӀетоьхна хила дезаш дац и. جاء أبي аьлча, иштта иӀраб йийр яц цига. جاء أبوك аьлча, أبوه, أبونا аьлча, массо а меттехь жамӀ вай ма яра иӀраб йийр ю вай, مرفوع بالواو، لأنه من الأسماء الخمسة. Амма ياء المتكلم тӀекхетий иза, جاء أبي аьлча, цига иӀраб кхин. Цига вов тухур дац цига. ТӀаккха. فخرج باشتراط الإفراد, вай бехкам белча, и дош муфрад хилар аьлча, хӀун арадолу цу юкъе? ما لو كانت مثناة, двойственное число хилча, أو مجموعة, جمع مذكر, я и дош жамӀ далахь, جمع مذكر хуьлийла, أو جمع تكسير, جمع تكسير хуьлийла. Иштта жамӀ ва иштта иӀраб йийр яц цунна. فإنها لو كانت مجموعة, иштта и дешнаш хилахь, أسماء الخمسة, مجموعة, جمع تكسير, جمع تكسير долу жамӀангахь деанехь иза. أعربت بالحركات, хьаракашца иӀраб йийр ю вай цунна бах, вовица йийр яц цунна бах. الظاهرة, гуш йолу. تقول: الآباء يربون أبناءهم. الآباء элира вай. مبتدأ مرفوع، علامة رفعه الضمة. آباء جمع تكسير ду кхузахь. يربون فعل مضارع، أبناءهم مفعول به. وتقول: إخوانك، إخوانك مضاف ду иза, амма муфрад дац иза. إخوانك, вежарий, жамӀ ду кхузахь. Цигахь إخوان مبتدأ مرفوع، علامة رفعه الضمة, вала вав дац. يدك التي تبطش بها, хьан вежарий, хьан куьг ду-кх ахь хӀума хьалоцуш долу. وقال الله تعالى, кхечу АллахӀ аьлла: آباؤكم وأبناؤكم. Шу дай, шу доьзалш. Иза مرفوع بالضمة ду-кх шиннахьа. إنما المؤمنون إخوة аьлла, أخوك дарий, إخوة жамӀ деана. ТӀаккха иза хьаракатца иӀраб йийр вай. فأصبحتم بنعمته إخوانا, хилар шу АллахӀан ниӀматца вежарий аьлла. Иштта إخوان аьлча, кхунна иӀраб хӀун йийр вай? Ва хьаракатца йийр ю. Йийр яц элпанца. ولو كانت مثناة, бах цо. Двойственное число хуьлий и бах вай, муфрад хила деза ма элира вай цу бехк. أعربت إعراب المثنى, тӀаккха мусанна иӀраб дий, цуьнан двойственное число еш иӀраб йийр вай бах. بالألف, алифаца йийр вай, رفعا, марфуъ долчу хенахь. Иштта ма ю вай иӀраб мусанна. وبالياء نصبا وجرا, яца иӀраб йийр вай, мажрур долчу хенахь, мансуб долчу хенахь. Дош муфрад, мусанна иӀраб йийр вай иза, асмаул хамса кхара цхьаъ, двойственном числе дагӀа боху иза. وسيأتي بيانه قريبا, цуьнан билгала, цуьнан иза, цуьнан дерг билгалдаккха хьан тӀедогӀур ду вайн бах. تقول, ахьа олу: أبواك ربياك, хьан дас-нанас кхиъна хьо. أبواك مبتدأ مرفوع، علامة رفعه ألف، хӀунда لأنه مثنى، مثنى، двойственное число ду иза. أبوك далахь йийр вай цунах, مرفوع بالواو йийр вай иза. وتقول: تأدب في حضرة أبويك. ГӀиллакхе хила хьан дай-наной долчу меттехь бах. في حضرة أبويك, двойственное число. Мажрур ду, мудаф илай долу дела. في حضرة أبويك. Амма двойственное число йолу иӀраб йийр вай. مجرور بالياء. وقال الله تعالى, Дала: ورفع أبويه على العرش, хьалдаьккхира цо шен дай-наной Ӏарш тӀе. Шен трон тӀе хьалдаьккхира цо бах. ورفع هو فعل ماضي ду, هو فاعله يوسف. أبويه مفعول به ду, منصوب على نصبه ياء. لأنه مثنى على العرش. فأصلحوا بين أخويكم, иштта нийсо йе шайн вежаршна юкъахь. ولو كانت مجموعة جمع مذكر سالم, нагахь санна, и асмаул хамсах цара цхьаъ жамӀангахь деанехь, музаккар салим долуш, رفعت بالواو على ما تقدم бах цо. Марфуъ би вав хир ду вай дийца ма-дийцара. ونصبت وجرت بالياء. Амма мансуби, мажрури хир ду яца. تقول, ахь, масалан, аьлча: جاء هؤلاء أبونا. وأبونا. هؤلاء مبتدأ дуй, في محل، هؤلاء اسم إشارة مبني في محل رفع مبتدأ ду-кх. أبونا аьлча, هؤلاء أبونا аьлча. أبونا خبر ду. مرفوع، علامة رفعه хӀун ду вай? علامة رفعه хӀун ду эр ду вай? Вав ду и, дамма. Амма لأنه جمع مذكر سالم ду. جمع، من أسماء الخمسة ду аьлла деш дац إعراب. جمع مذكر سالم إعراب еза. وتقول رأيت أبينا، суна гира, فعل فاعل ю кхузахь, رأيت, хьуна гирий, أبينا وأخينا. Тхан дай, тхан вежарий гирий хьуна боху. رأيت. Хьуна гирий. رأيت فعل فاعل ю, أبينا مفعول به. منصوب على نصب ياء، جمع مذكر سالم санна إعراب ю. أسماء الخمسة санна яц. أسماء الخمسة муха ю? مرفوع بالواو хуьлу, منصوب، رأيت أباك، منصوب بالألف хуьлу, مجرور بالياء хуьлу. Кхузахь иштта дац. ولم يجمع بالواو والنون боху. جمع ма ца даьккхина вав, нун царна. غير الأب والأخ، أبي، أخ доцург боху. وكان القياس يقتضي، амма قياس бохург ду, сарфан тӀехь Ӏама иза. Ахьа цу إعراب церан дешнаш ду, إعراب ечу хенахь, جمع доккхучу хенахь, сарфан тӀехь. قياس олу цо. على القياس вай جمع доккхуш йолу, вай правила ю, вай правила тӀехь дӀадахча иштта дезар олу цара. Амма нагахь цига على غير القياس جمع долуш хуьлу церан, правила тӀе дехьа долуш, иза Ӏамош иштта аьлла дела. وكان القياس يقتضي، вай правила тӀе хьадаьхкича, муха хила дезаш ду аьлча. أن يجمع شيء، ألا يجمع شيء منها هذا الجمع. Иштта цара цхьа а, иштта جمع даккха дезаш дацара хьуна боху. ТӀаккха, وخرج باشتراط، вай арадевлла хьуна, вай бехкам хӀоттийча, أن تكون مكبرة элира вай. И дош مكبر доккха хила дезаш ду, иза жима дина хила дезаш дац. ولو كانت مصغرة، ما لو كان مصغرة. Ша сай жима дина долу дош дуй, жимачу кепехь далийна дош, и арадаьлла хьуна боху. فإنها حينئذ، иза иштта, فإنها، иза، حينئذ، оцу хьолехь, تعرب بالحركات الظاهرة، гуш йолу хьаракаташца إعراب йийр ю боху. تقول: هذا أبي олу, да? أبي أبي аьлча, أبو вуй, цуьнан сан жима да боху сан, муха хир дара? هذا أبي وأخي، сан ваша. Иза лоруш дац, хьаракаташца йийр ю вай. هذا أبي аьлча, هذا مبتدأ хир ду, مبتدأ في محل رفع مبتدأ ду иза, أبي خبر ду, مرفوع علامة رفعه ضمة, то же самое, معطوف ду. وتقول: رأيت أبيا، суна гира жима да. То есть منصوب بالفتحة ду. وأخي معطوف ду. ومررت بأبي، со тӀехвелира, жима да вуй, цуьнан иштта тӀехвелира ша. Так, иза اسم مجرور ду, علامة جره كسرة ду. وخرج باشتراط أن تكون مضافة، ва элира, бехкам хӀоттийча, مضاف хила беза аьлча, хӀун арадолу вай? ما لو كانت منقطعة عن الإضافة، إضافة тӀех дӀакъаьстина, مضاف доцург. فإنها حينئذ تعرب بالحركات الظاهرة أيضا боху. Иза оцу хьолехь إعراب йийр ю вайн, гуш йолу хьаракаташца. تقول، ахьа олу: هذا أب، олу, هذا أبوك، أبونا، أبو аьлча, хьала إعراب йийр ю вай. Кхузахь هذا أب аьлча, مبتدأ خبر. وعلامة رفعه ضمة. Значит, иза مضاف ма дац, иза مضاف хила деза. من الأسماء الخمسة еш إعراب хилийта. وتقول: رأيت أبا، суна гира أبا. وتقول: مررت بأب. Шадерг منصوب долуш, مجرور долуш хьаракаташца еш вай. وكذلك الباقي، кхидӀа дерш. وقال الله تعالى، лекхалочу АллахӀа аьлла: وله أخ أو أخت. Цуьнан ваша валахь, йиша ялахь. إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل، окху лачкъийна, кхуьнан ваша са ма лачкъийна хьалха, Юсуп вуьйцучу хенахь. قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم. Цо элира: валаве, шайн ден ваша вуй, иза хьавалаве. إن له أبا شيخا كبيرا، бакъ цуьнан да ву воккха стаг. Массо меттехь и аб долчу меттехь го, иза мудоф дац, обычный хьаракаташ санна иӀроб йо вай. وخرج باشتراط أن تكون إضافتها لغير ياء المتكلم. Вай бехкам хӀоттабарца и тӀетухар дара, и мудоф хила деза, я мутакаллим долчу кхидерг. И аьлча хӀун арадолу вай? ما لو أضيفت إلى هذه الياء. Аса я тӀетухна юкъа арадолу цо, иштта иӀроб дийр яц вай, асмаул хамса еш иӀроб дийр яц вай боху цо. فإنها حينئذ تعرب بالحركات، بحركات مقدرة. Оцу хьолехь иза иӀроб йийр ю гуш доцу хьаракашца, على ما قبل ياء المتكلم, я хьалха гучудала йиш йоцург ду-кх иза. منع من ظهورها اشتغال المحل, и гучудаккхал цу новкъарло хилларг ду, меттиг дӀалаьцна хилар, بحركة المناسبة, цигахь йогӀуш йолу хьарак дӀалаьцна хилар меттиг. تقول, ахь олу: حضر أبي وأخي, хьан веана сан да, сан ваша. حضر فعل ماضي، أبي فاعل مرفوع، علامة رفعه хӀун ду? Дамма мукъаддара, منع من ظهوره اشتغال المحل بحركة المناسبة олу. То есть, я царна йогӀуш йолу хьаракат цо дӀалаьцна меттиг. حضر أبويا, أبويا аьлча нийса ала дацара иза. Иза аьтту бац гучудаккха. وتقول: احترمت أبي, ас лерам бира сайн деца, وأخي, сан вешица, الأكبر, воккха волу. То есть احترمت فعل فاعل، أبي، احترمت мила ву ас? Ас лерам бина мафӀул бихӀи ма ду я. Мансуб далахь, и насба мукъаддара гуш дац иза. وتقول: أنا لا أتكلم في حضرة أبي وأخي الأكبر. Ас къамел ца до со воккха волу, сайн дай воккха волу ваша волчу меттехь къамел деш вац со. То есть في حضرة أبي, мажрур ду кхузахь, дуй أبي. علامة جره كسرة مقدرة, гуш яккха йиш яц иза. ХӀунда яно? حضرة أبي. في حضرة أبي. И я, ба тӀехь долу я дарий, وفي حضرة أبي аьлча, ба тӀехь долу, кӀелахь долу касра дарий. Иза ас я догӀуш долу хӀоттам ду, иза шен аслу долу касра дац, аслу касра мукъаддара ду цигахь. وقال تعالى: إن هذا أخي, бакъ хӀара сан ваша ву. إن هذا أخي. هذا اسم إن ду, أخي خبر إن ду, марфуӀ хила дезаш дара кхидерий. ТӀаккха гучудаккха йиш яц. أنا يوسف وهذا أخي. Со Юсуф вара, сан ваша ву. وهذا أخي, то же самое خبر. وهذا أخي аьлча, марфуӀ ду, علامة رفعه дамма мукъаддара, гучудаккха йиш яц. فألقوه على وجه أبي. Кхосса и сан коч сан ден юьхь тӀе. وأما الشروط التي تختص بعضها دون بعض، فمنها أن كلمة فوك لا تعرب هذا الإعراب إلا بشرط أن تخلو من الميم. ولو تعدت هالشيء، ومتى تون بير بوي تغن، كان تجيم مراجعة ياش، دوش درس، يعني، سوري، لو درس، أخسعتن. وتعتان تون بينا، والحمد لله رب العالمين. ТӀедогӀуш дарсана гӀат жимма муроджаат еш, шу заново шуьра, иншааллах. والحمد لله رب العالمين.